tema , tänu temale me saime siia tulla pärstama asju ja teha mingit üritust ja Tõnis ise räägib, mida me teeme. Noh, täna tegelikult me pesitseme siin erakinnistul, mis on kuulutatud siis ametlikult pankroti varaks. Ja senikaua, kui ta tegelikult on pankroti vara, siis ta on tegelikult riigi ja kohaliku omavalitsuse mingil määral hallata. Ja siin ongi teie suur abi selles osas, et teete need parkvaservad ilusti puhtaks, sest külastajad paratamatult, kes siia tulevad päevitama, toovad siia samma just seda prügi, ega nad seda mootorsõidukitega üldiselt minema ei vii. Suur aitäh, et te endast märku andsite, et tulete niimoodi kohalikul omavalitsusel appi. Ja kui kõik Eestimaa ettevõtted niimoodi ennast kohalikul omavalitsusel märku annaksid, siis oleks Eestimaa kindlasti palju puhtam. Esimene prügi läheb kotti. Ma arvan, et väga äge laamikatega anda omapoolne panus siin Pirita linnaosa koristamisel. Aitäh linnaosa vanemale, kes meid kaasas. Ja ma ei tea, mul loodan, et powerit täis koristuspäev, et ma saaks pärast kõik nautida seda ümbruskonda. Mis siin ikka öelda? Tööd on vaja teha. Et oma kodulinn oleks puhas. Kohutav. Täiesti kohutav. Mis kõik liiva peab. On. Kusjuures ei ole üldse palju nagu prügi. Ma arvasin, et ta palju rohkem. Aga see teeb rõõmu, et on vähem prügi. Täitsa hästi läheb. Prügi on päris metsikult siin. Aga enneks ongi kõik hea ilmaga seda head ilm ära kasutada. Mingid imelik asju ka, et ei hakkas ütlema, mis juba leitud on. Kohe piilid öelda. No, otsime prügi. Praegu läheb prügi peale tootu konkurents on. Et otsi tükku tulega prügi. Mis on kõige enam maha visatud asjad Tallinna linnas? Suitsukonid, tühjad pudelid, niisked salvretid, helistupaber. Rahi lõhub, et nii meil on. Kas meil kästi siia jätta kõik? Jah. Tartu asjad. Kas meil on nagu...